No tšau, tead, mis on maailma kõige suurem ime või? See, et inimesed omavahel läbi suudavad saada. See on kõige, see on maailma kõige suurem ime, ma arvan. Sellepärast, et ma olen seda varem ka maininud, et vaata, kui ma midagi räägin, siis sa kuuled seda läbi oma mõistuse filtrite, jah, et enamus ajast me ei kuule, mida teine inimene räägib, vaid seda, mida meie mõistus ütleb meile, mida ta ütles, jah, aga see tuleb moonutatult, jah. Ja siis neid möödarääkimisi või arusaamatusi toob see toob väga palju arusaamatusi ja möödarääkimisi kaasa. See mõistuse identiteet. Vaata, viimasel ajal ma räägin tasa. Mis viimasel ajal on juhtunud? Vaata, on mõtted. Kõik oleme kursis mõtetega. Nii. Ja siis on keegi või miski, mis kuuleb mõtteid ja kuulja, mõtete kuulja. Kui ma tulen kuuljasse, nagu mõtted on nii, kui ma olen kuulja, kuulan kuulajat, siis ühendun lahti, ma tulen sealt mõtteillusioonist välja. Kui ma kuulamine, lihtsalt tavaline kuulamine. Ma kuulan, nii, märkan, et siin on mina ja nüüd ma püüan ennast kuulata. Nii saab ühenduse sellega, kes kuuleb, sellega või kes või mis kuuleb, kuuljaga saab ühendust. Sellega käib kaasas ka veel selline efekt, et vaata, muidu on nagu selline tunne, et teadvus lõpeb kolju sees kusagil, jah, kolju sees. Kuhu see heli maandub, jah, kuhu see heli maandub, kuhu ma praegu räägin, kusagil ta maandub, jah, miski registreerib selle või visuaal, see, mida sa praegu vaatad, kusagil toimub see nägemine, kusagil toimub see kuulmine, miski registreerib selle. See on, öeldakse, et see on minu teadvus. Ja populaarne arvamus on, et see teadvus asub kusagil kolju sees, lõpeb kolju piiridega. Aga kui teadlikult tulla sellesse kuuljasse, kuulamisse, lihtsalt kuulamine, tavaline kõige harilikum kuulamine, siis see nagu peatab selle mõttevoo. Ja järjest rohkem peatab mõttevoo, tuleb sügavam kontakt, järjest sügavamale lähed sellesse kuulamisse, sellesse rahusse, siis hakkab selline efekt tekkima, nagu see muidu nagu tundub, et teadus on siin pea sees, aga siis läheb see wow, nagu koljupiirid tulevad ära ja vaata, et kõik toimub minus. Mida nagu ei olegi, nagu kõik on nagu minus, kõik toimub minus. Ja mida ma märganud olen, et kõik, mis toimub, kõik, mida ma näen, ka teised inimesed, kõik toimuvad nagu minus. Nagu ütleme, et sa lähed öösel, näed unenägu, ärkad üles, siis kõik toimus sinu unenäos, kõik toimus selles unes. Kõik oli kõik olid sinu mõtted, ütleme siis nii, kõik olid sinu mõtted. Ja sama on ka nagu sellega, põhimõtteliselt vahepeal on niimoodi, et ühe päeva jooksul
niipea kui tuleb mingi mõte, et siin on mingi probleem ja mis see lahendus võiks olla, väline kohe peegeldab seda, toob selle lahenduse nähtavale. nagu see sisemaailm ja välismaailm, see nagu piir kaob ära, jah. Piir hakkab ära kaduma. ja kõik nii-öelda siis, mida näha, kõik objektid on siis minu mõtted. jah, kõik, mida ma näen, on nagu minu mõtted. Peegeldus toimub see nagu näed järjest rohkem peegeldus sellele, mis toimub minus endas. Välismaailm peegeldab nii-öelda siis seda, millistena mu mõtted ennast näevad. ja see on kiirenema hakanud, see või ma ei tea, või on mulle rohkem nähtavale tulnud, aga kõik toimub nagu palju kiiremini. ka teised inimesed on nagu meie mõtted. teised inimesed on meie mõtted. selles suhtes ütleme, et kui sa kõnnid tänava peal, inimene jalutab sulle vastu, siis see, kuidas sina nagu sõltuvalt sellest, mis tal tõenäoliselt seljas on, kuidas ta kõnnib ja sul tekib nagu mõtteline projektsioon, milline see inimene on. nagu milline ta sisimas on, jah. Vaadates, milline ta keha välja näeb, siis milline ta sisimas on, tekib mõtteline projektsioon. ja see projektsioon toimub sinus, mis sellele inimesel peale tuleb. ja vastavalt siis sellele projektsioonile ka meie hetketuju võib määrata seda, milline projektsioon tuleb. vastavalt siis sellele projektsioonile on see, kuidas meie suhtume sellesse inimesse. aga teades, et ka selle inimese, me jagame kõik ühte teadvust, nagu üks teadvus, siis kui inimene ei mõtle, siis sinna võib tekkida igal hetkel ükskõik mis mõte, ükskõik mis suhtumine, iga inimene on nagu lõputu potentsiaal, mis võib avalduda selles inimeses. aga see, kuidas sina vaatad seda inimest, see, mis mõtted sul tekivad, milline see inimene on, milline projektsioon tekib. ja kui sa hakkad selle inimesega suhtlema, siis kõikidest lõpututest variantidest tihtipeale tood sina esile temast selle, mida sina talle peale projekteerisid. kõikidest võimalustest tood sa selle, milline eelarvamus sul temast oli või eelarvamus sul temast on. kui sul oli eelarvamus näiteks, et inimene on mölakas, ütleme, et mingi väga mõttetu inimene, siis kõik, mida see inimene ütleb, tuleb läbi selle filtri. Tuleb nagu selle filtri, sa põhimõtteliselt oled üleoleva suhtumisega ja sa ei kuule seda, vaid nüüd tuleb jutt läbi nende filtrite. Millisena sa teda näed? ja siis sealt tekib arusaamatus, võib tekkida. ja ka erinevad nii-öelda, vaata iga kord, kui me nagu pihta saame, iga kord, kui me ärritume või solvume või pahaseks saame või midagi, siis toimus isiklikult võtmine. Esiteks toimub isiklikult võtmine. Mul on identiteet seotud nüüd selle külge, mis iganes see inimene ütles. Ta sai järelikult pihta kusagile, kus mul on veel identiteet, kus kohast ma saan ennast lahti ühendada, kus ma olen eralduses, kus ma ei näe seda
mis toimub osana endast, vaid võitlen vastu sellele, jah. Ja siis maailm toob erinevaid olukordi inimesi, mis panevad meid halvasti tundma, solvuma, vihastuma, mis iganes tegema, et me näeks, kus me oleme eralduses, kus kohas on mõistus nii-öelda siis vahel, kus kohas on eraldus. Kus me veel ei näe, et me oleme kõik üks. Ja teinekord on ja kui eri tasandid omavahel suhtlevad, siis on neid möödarääkimisi ka väga-väga palju, siis on ka väga-väga palju erinevad intelligentsuse tasemed, ütleme siis nii. Ja siis jah. Hästi lihtne on suhelda inimesega, kellel ei ole suurt nii-öelda, kes on palju oma siis seda valeidentiteeti ära lahustanud ja no, kes ei võta isiklikult asju, kes ei saa pihta mitte millegiga. Nendega on kõige lihtsam nagu. Miski pole, mõtled, mitte midagi ei tuleks, ei ole vaja isiklikult tegelikult võtta. Kui keegi saab sinu peale paseks või mis iganes, siis see on tema mingisugune koht, kuhu tal tuleks vaadata. Mitte, ma ei mõtle nii, et sa nüüd meelega tahad ütled meelega kellelegi halvasti, et ta siis ennast halvasti tunneks. Ma ei räägi sellest. Ma ei räägi nagu sellisest vägivallast. Ma räägin, kui juhtub kogemata. Vot nii. Kuule, kõik head.